Amalawi ndife okwiya kwambiri ndi zipani 9. Tikudya chitedze, zinthu zakwera pa msika, tikuzunzika chifukwa cha zipani zokwana 9. Lero chisankho chayandikira, tikuwaona zungulizunguli makwalalamu. Kodi afuna chani? Munatinamiza 2020, fetereza otchipa, misonkho yotchipa, katundu wotchipa, pofika tsiku la lero palibe. Tikamanena chonchi, ena akuyankha kuti sitimayendetsa nawo boma limeneli. Ndiye zaka folo zonsezi munali kuti osalankhula? Kodi mwazindikira chifukwa chisankho chayandikira? Mdziko la Kenya, Jomo Kenyatta, Oginga Odinga anamenyera ufulu. Wina anakhala president komanso vice president. Jomo Kenyatta amakhulupirira mfundo za ku America, nzakeyo Russia. Mapeto ake anasemphana zochita. Mwaulemu, Odinga anapanga resign ngati vice president ndi kuyambitsa chipani. Ku Malawi kuno zipani 9 zinapanga boma. Akhala akuyendera limodzi zaka zonsezi. Katundu anali okwera, anthu amadya chitedze, sukulu fees yokwera, tomato wodula. Koma zipani zimenezi UTM, PP sanasiye udindo. Oginga Odinga anali vice president ku Kenya. Ataona kuti Jomo Kenyatta akuchita zosemphana ndi iyeyo, anapanga resign. Ku Malawi kuno ma vice president amakhala adyera. Joyce Banda atayambana ndi Bingu sanapange resign ngati vice president. Saulos Chilima atayambana ndi Peter komanso Chakwera sanapange resign ngati vice president. Limenelo timati dyera. Munthu wokonda dziko sangamanene kuti ayi, boma ili ndi lakuba ndikukhalanso mboma momo. Chimenecho si chilungamo, limenelo ndi dyera. Oginga Odinga 1964 anali vice president wa dziko la Kenya. 1966 ataona kuti Jomo Kenyatta ngati president akuchita zosemphana ndi anthu, anapanga resign. Koma ku Malawi kuno ma vice president amanena kuti malamulo sakundilola kupanga resign. Malamulo ake ati? Even president malamulo samamulola kupanga resign, koma ma president achilungamo amapanga resign. Same applies to vice president. Ngati sukugwirizana ndi president, wayambisa chipani chako, just resign. Ndi chifukwa chani ukakamira? Ndiye dyeralo. Kuyambira 2020 kuzafika 2024 katundu amakwera mdziko muno. Inafika nthawi shuga kumasowa, mafuta kumasowa, koma vice president, PP, UTM ndi zipani 9 onse amadyera konko. Lero tangotsala ndi miyezi kupita chisankho, akubwera ndikumanena kuti ayi, boma ili ndi loyipa, Chakwera ndi oyipa. Is that fair? Akuluakulu, 1994 Oginga atamwalira, mwana wake Raila anayesera kulanda chipani. Zitamukanika anayambisa chake, National Development Party. 1997 analephera chisankho. 2001 anapanga mgwirizano ndi boma. President Daniel Moi anamusankha Minister of Energy. 2 years later anaukira ndi kupanga alliance ndi Kibaki. Mu nthawi imeneyo Kibaki anali leader of opposition, ndiye anapanga electoral alliance ndi kusayina deal. Akadzawina, Odinga adzakhala prime minister. After election zinathera mapenalty. Malamulo a Kenya nthawi imeneyo kunalibe udindo wa prime minister. Zili ngati 2020 zipani 9 zinasaina kuti 5 years ayimira president, after 5 years adzayimira wina. Koma malamulo a dziko la Malawi munalibe. Raila Odinga anasaina deal ndi Kibaki, ukadzawina upresident udzandipasa uprime minister. Koma nthawi imeneyo malamulo a Kenya munalibe position imeneyi. M'malo mwake President Kibaki anampatsa unduna omwe sanamchotsa 2 years later. 2005 Raila anaukira ndi kuyambisa chipani Orange Democratic Movement. Analuza chisankho 2007. Kunali zipolowe zomwe zinapangisa kuti apange boma la mgwirizano. Raila Odinga anamusankha prime minister. 2013 analuza chisankho kwa Uhuru Kenyatta. 2017 2022 analuzanso. Upurezidenti anaufuna koma sanaupeze. Akulu akale amati kuona maso ankhono nkudekha. Raila Odinga anali ndi phuma. 2002 anaperekeza mfumu koledzera atamunamiza uprime minister. 2007 anatsogolera mademo poganiza kuti akhala mtsogoleri. Anaperekezanso amfumu koledzera chifukwa 2013 anthu anasankha Uhuru Kenyatta. 2017 2022 wakhala akulira up to date. Akuluakulu, history is the best teacher. Akuluakulu, 1944 America inapanga chisankho mu nthawi ya nkhondo. Iraki, Libya, Afghanistan, DRC amapanga chisankho mu nthawi ya nkhondo. Posachedwa Joe Biden amakakamiza Syria kupangisa chisankho mu nthawi ya nkhondo. Koma chodabwisa, mkulu ameneyu wakhala akuyikira kumbuyo Zelensky asapangise chisankho nthawi ya nkhondo. Pa kampeni Zelensky analonjeza one term president. Nkhondo itayamba anachita bani zipani 11. Titititi kanyimbo mukadziwa inuyo. Tititi. Mwachidule, utsogoleri wa Zelensky umalimba chifukwa cha Biden. Amamugwiritsa ntchito polimbana ndi Russia. Kubwera kwa Donald Trump is a big blow. America yasiya kuthandiza komanso akufuna new election. Monga tonse tikudziwa, Vladimir Putin anayamba nkhondo pofuna kuletsa Zelensky kulowa NATO. Lero Donald Trump wavomereza. Olo zitavuta bwanji, Ukraine sikhala membala. Pa nkhondo imeneyi Russia inalanda malo ochuluka. Zelensky akufuna malo amenewa abwenzedwe, koma Trump waneneratu zimenezi sizitheka. Akuluakulu, dziko la Malawi ndi lalikulu 180,000 square kilometer. Vladimir Putin walanda malo ku Ukraine 119,000 square kilometer. Zimenezi zikutanthauza kuti walanda dziko lalikulu kuposa Malawi. Mwana ameneyu wakhala akunamizidwa ndi Joe Biden. Lero kwabwera Trump ndipo akunena kuti iwetu sikuthandiza, sitingaononge ndalama chifukwa cha iwe, just give up. Awinenso chisankho, mbava inu. Waphetsa anthu, dziko lagawidwa, komanso zokhumba zake pokhala NATO member zalephereka. In addition to that, anthu sakumfuna kwauko. Amene akufunidwa ndi General Valery Zaluzhinyi. Monga tonse tikudziwa, Donald Trump ndi mzake wa Putin. Pa kampeni wakhala kulonjeza kuti adzathetsa nkhondo. Lero akudzudzula Zelensky: "Umaononga misonkho ya ku America pa zinthu zopanda ntchito." Waonjezeranso kunena kuti the guy is a dictator amene akulamula without election. Akuluakulu, There is an operative imene kupanga run an online TV, akumaitcha kuti Bakili Muluzi TV.